Banɛ ti kɛl kä radio Khartoum ɛn walɛ cäŋ kä 11 kä pany dhieec ruɔ̱n 2026. Mal kɛɛliw jɛ wä kä yɛ gua̱thnikun diaal in cieŋ yɛn diaal thi̱n. Yɛn cap diaal kulu, cap diaal in te kä Facebook, nɛy diaal in guɛy kɛ social media kɛn. Dee yɛ riet in kɔn in latkɛ ɛ nɛy ti cɔal kɛ Nuɔr wewni kɛ Jiɛŋ Council of Elders. Mi ci yɛn kɛ liŋ, der jɛ guic yɛn ɣöö nɛnɛ manadɛ SPLM-IO. A yɛm ya ku destroy ɛ kɛn kɛ SPLM-IO kɛ cɛ give up lätdä mi nani tɛth thi̱n. Yɛn cap diaal min bia ŋäc jiɛc bi ta̱a̱ SPLM-IO kɛ jɛ rɔl in kɔn in ka̱p kɛ jiɛc ɛ kɛn kɛ dua̱c macni nɛy tin kɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn. Amɛni jiɛc i̱ buɔ̱r White Army. Ji̱ SPLM-IO ca ko̱r ca lat ɛ kɛn. Ca ko̱r ca yääth nhial ɛ kɛn. Mɛ bikɛ ruac mɛ ba na jiön ɛnɛ kɔn ba wä nyieny ɛ naath ɛ ruun. Ba wä nyieny kɛ ji̱ kumɛ ruun bakɛ wä Jubɛ. Ca lat ɛ gɛ̈t ɛ bi ta̱a̱ SPLM-IO nɔ kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti a ŋi̱eec. Military te wi̱i̱diɛn, jiëc te wi̱i̱diɛn kɛ ɣöö kɛ generali te te thi̱n ɛ wän gäblu kä Junub Sudan. Ka bɛɛrɛ ni kap nhial. Bia ŋa̱c inɔ kɛl kɛ rɔ̱dun. Tha̱a̱ŋkun ti ŋuan ŋa̱c kɛ luɔt bi ta̱a̱ SPLM-IO ɛn ɣöö SPLM-IO luɔtdɛ luŋu. Cäŋ ɛ pan canɛ Nuɔr wewni ti ŋuan canɛ kɛ nɛn ruac. Kɛ bi̱i̱diɛn i̱ do̱l, bi̱i̱diɛn i̱ luɔl. Lap riɛmdun yɛn cap. Kä ruac yetdan ëë lar kɛ kɛn, ɛŋu ëë lar kɛ kɛn? Lar kä jɛ kɛn, yɛn ji̱ SPLM-IO. Yɛn ɛ bia rɔ̱dun mɛnä mi bia wen ɛnɛ ba Gat Macar ba luny. Gat Macar ba luny. Kɛ gat raar mi bä raar ni kä kɔt, kɔt min mɔ kɔtdiɛn, ma kämɛ min mɔ ma kämɛdiɛn. Li̱eŋdɛ kä yɛ yɛn cap dee muc a da tɛk. Lɛkin mi nan in bia ŋäc. Bia pa̱a̱tidun kɛ generalikun. Bia ta̱a̱ nan in ba lɛr kɛn bia ilip. Ku riet in kɔn in lɛr kɛ Nuɔr wewni. Tin lɛr kɛ Jiɛŋ Council of Elders. Kɛ riet in kɔn in go̱o̱rkɛ. Ɛ generali bi ta̱a̱ SPLM-IO. Kɛ politician bi ta̱a̱ SPLM-IO. Manadɛ cunu ca ko̱r ca nɔɔnɛ kɛn ji̱ kumɛ. Ga̱rɛ ŋamɛ kui̱ gɛ̈ɛ̈t bi ta̱a̱ SPLM-IO, ŋamɛ kui̱ jiɛc bi ta̱a̱ SPLM-IO. IO mɛ nyieny kɛ ji̱ la lär ji̱ kä ŋu. Mɔ ci la ko̱o̱k kɛ kä mɔ, mɔ ci ko̱o̱k kɛ kä mɔ. Mɔ ca la ko̱o̱k kɛ ni ko̱r kɛ nɔ. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ko̱r. Ko̱r ŋa̱ckɛ wian in an in wɛ pethin. SPLM-IO mɛ nyieny kɛ ji̱ cɛ i̱ bäny duɔth. Mi cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ gɛ̈ɛ̈t ɛmɔ ti thi̱n ɔ ji̱ raan kumɛ mɔ. Ji̱ raan Salva Kiir Mayardit ɔ. Ɛn walɛ bi daatdɛ biɛ buny. Mi wiaa wä kään, mi wiaa dhiec wä cop, ya ŋuan. Nɛy ti ŋuan ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ko̱ri diaal in kɔn in la tɛ̈r kɛ gɛ̈ɛ̈t bi ta̱a̱ SPLM-IO. Ɛn ɣöö nɛnɛ SPLM-IO. Känä ram mi pär, kɛnɛ ram mi ŋɔm rɔ̱dɛ piny. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn in tin känä tɔ. Min kuanɛ lɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ thil ram mi ŋɔm rɔ̱dɛ piny. Manadɛ thil ram mi bäny ɛ duɔth. Bia ŋa̱c yɛn Nuɔr wewni. Ɛ yɛn cap diaal. Nɛy ti cɔal kɛ Jiɛŋ Council of Elders kɛ nɛy ti pɛl pɛl. Ti diaal ila ka̱m kɛ kɛ gaatkun. Tin tɔ cam jiɛc tin kɔn in go̱o̱r kɛ ni kuän ɛ kɛn. Ba cam jiɛc tin tɔ Nuɔr wewni ba wulɛ jiön ɛnɛ yɛn ɛn walɛ min ci ba mɛn. Ko̱ Nuɔr wew ninɛ kɛ thaa bädäk bɛ wä keer nä run. Ɛn a kuɛlɛ jiɛn kɛ run waŋ ɔ ki̱ny a waŋdɛ mɔ jɛ yɛ wɛ rɔ̱dɛ wä go̱o̱r yio̱w ɔ. Jɛ yɛ wɛ dhɔr wur mi cɔal kɛ Salva Kiir kɛ dhɔr Kuɔl Manyaŋ ɔ nɔ jälɛ kɛ ki̱ny kɛ waŋdɛ mɔ. La wa wä ka̱m ni jɛ warɛgak ba wä jiön ɛnɛ walɛ kɔn ta̱nɛ kɛ duɔl kä mi naan in bi wä lɛr mɛn yio̱w ku tin. Ruacni tin jiee diaal kulu tin ba Junub Sudan ba dääk kɛn cikɛ lat ja̱a̱ŋ latkɛ gaat kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Gaat kɔn in cam jiɛc tin go̱o̱rkɛ ni kuän ɛ kɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn. Ɛ ji̱n. Ɛ wur ɛmɛ te kä nuthɛ mɛ cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱r wewɛ la wur kua̱n ɛmɛnä min go̱o̱rɛ kuän. Ɛ jɛn raan tɛɛr number one. Yɛn cap diaal kulu bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ŋääthi Nuɔ̱ɔ̱r wew. Mi ŋääthi Nuɔ̱ɔ̱r wew wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnä. Ŋääthi ni juey jiee nani la luk riɛmdu. Kɛ ɣöö jɛn ɛ Nuäär weu lotdɛ nɛn ɛ riɛmdun yɛn Nuääri. Bi wuri nan in mɔ raan tɛɛr bi wul bi guɔ piny ɛ jɛn. Kɛ ɣöö riet tin kɔn cakɛ dee lɛt. Ram mi ca dieth mi diethkɛ ram mi ruac kɛ thoŋ nɛɛni ti na la. Ani la lar kä jɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn bi dhaatu ce̱tkɛ ruacnikiɛn in kɔn in la lar kɛ kɛn. Kɛ ɣöö yɛn Nuääri tekɛ mi gɔaa mi la lar ɛ. Kɛ ɣöö cɔl yɛn Nuäär wewni ɛ ja̱a̱ŋ. Ba wul ɛ lo̱o̱k kɛn ba wee la. Ɛŋu mi dee kɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ ɔ kä kɔn ɛ kɔn Nuääri. Yɛn ɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Jɛn kuël ŋuɔ̱ny puɔ̱nydun wuɔ̱thnikun kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun bi raan ji̱ tekɛ ga̱r bäkɛl. Lakin lɔcdɛ wanɛ mi̱i̱nä ɛ ja̱ŋni ti thi̱n. Kɛ ɣöö ca̱r inan in ya la̱th lät. Ɛ nɛy ti cɔal kɛ Jiɛŋ Council of Elders ɛ ca̱r ko̱n ɛnɛ dee Nuääri dee kɛ destroy kɛn completely. Min thilɛ Nuäär mi dee kään, Nuäär dee kään ɔ dee la ni cieth jäŋä. Ci muɔc jɛn. Lɛkin kam lɛɛrɛ yɛn nɛy tin kɔn in yac nɔŋ ni ɣöö nɛnɛ yɛn bia ya bia ka̱m gaatkun. Wuni tin kɔn in lo̱k kɛ ya kɛn kɛn thi̱n bikɛ nyieny kɛ yɛ. Wi̱i̱ ni wä ko̱ yɛn cap diaal kulu. Ko̱r ɛmɛ Gat Macar biɛ lat ni kɛn ni nɛnɛ Gat Macar bi bi raar. Min gɔaa mi ɣöö nɛnɛ ya ko̱r ya nɔɔn ɛ kɛn. Yɛn ji̱ SPLM-IO diaal in te gua̱thni. Ŋa̱ckɛ lo̱ckun ɛ capkun. Ŋa̱ckɛ lotdun ɛ kɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ko̱r mɔ. Ko̱r mɔ mɔ go̱o̱r kɛ gaari mɔ. Ɛ bia dhil lät kä kɛ. Kä ŋa̱ckɛ yɛ ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ yɛn wuni. Ti ja̱a̱cni mi la̱t kɛ kɛn. Kä min gɔaa bä ci cap ti ŋuan bä cikɛ tekɛ ŋa̱th. Ca SPLM-IO ca believe kɛn ca ŋäth kɛn ca pɛn rɛy lo̱cnikiɛn. Ca ŋa̱c kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ SPLM-IO. SPLM-IO mi yɛ fail. Manadɛ thiɔw mi cɔal kɛ Junub Sudan. Thiɔw mi cɔal kɛ ram mi raan mi dee ruac kä Junub Sudan thilɛ. SPLM-IO matdɛ Junub kɛ li̱p amɛ tɛn matdɛ ram mi ruac kɛ thok nɛɛni ti naath. Kɛnɛ ram mi ruac kɛ thok ja̱a̱ni kɛ ram mi ruac kɛ thok tɛrɛ matdɛ kɛ jaakɛ ko̱n ɛnɛ bikɛ la garam kɛl kɛ bikɛ mi̱th kɛ tha̱n kɛl. Manadɛ nɛy ti cɔal kɛ Jiɛŋ Council. Nɛy tin kɔn in nhɔakɛ kɛn nhɔakɛ ni majority. Nhɔakɛ ni nɛy tin kɔn in ya lo̱k tin lo̱k kɛ dämanikiɛn ɛ kɛn. Nɛy tin kɔn yiwä pi̱i̱th kamni duɔ̱pni. Nɛy tin kɔn in kui̱ kɛ nɛn ɛ luɔtdɛ ɛn ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ nɛy dan ɛ kuɔny kɛ raan lapdɛ thi̱n ɛni. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r wëë kui̱ nɛn ɛ wi̱i̱ in kuɔny min ca lapdɛ kuɔny thi̱n. Cɛ wi̱i̱ in ca lapdɛ kuɔny thi̱n cɛ i̱ ŋäc. Nuɔ̱ɔ̱r wëë cɛ i̱ ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ in ŋa̱diɛn ɛ cuarkɛ jɛ thi̱n ɛ man. Ɛ wi̱i̱ in ŋa̱diɛn ɛ tua̱a̱c kɛ man thi̱n. Wi̱i̱ in dan ɛ tuuk ka ji̱ thi̱n ɛ wi̱i̱ in ŋa̱diɛn cɛ i̱ ŋäc ɛ mi cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱r wëë. Kɛ ɣöö mi ŋäc ɛ ruac ɛ Nuɔ̱ɔ̱r wëë cikɛ dee ruac. Kɛ ruac in an i̱ liŋ kɔnɛ. Mi nan i̱ lar kɛ Simon Kun Puɔc. Ɣar jɛn ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ciɛ mɛ thia̱k kä jɛn cɛ kuëth yey go̱o̱r yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Min dee wä lar yɛ yɛn cap. Nɛy ti ti̱i̱n ni juɔ̱r kɛ la kuethɛ. Dämac jaa thi̱n, dämac bɛ wi̱i̱ kɔɔriɛn jɛ rɔɔli kɛnɛ piny. Min te thi̱n Nuɔ̱ɔ̱r wewni tin te kä Bentiu ca ko̱r ca nɔɔnɛ kɛn. Ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn bikɛ nyieny kɛ jiec bi ta̱a̱ SPLM-IO. Jiec bi ta̱a̱ SPLM-IO kɛ sector 2. Lar kɛ jɛ kɛn ɛ kɛn nɛnɛ dee kɛ thuɔ̱c tha̱a̱ dee yua̱r mac ɛ kɛn. Dee kɛ thuɔ̱c tha̱a̱ dee yua̱r mac ɛ kɛn ŋo̱o̱p kal jaak. Kɛ kä tɔŋ kɛ kä juac. Amäni thar waŋ yelä gua̱thni tin kɔn i̱ General kɛ thuɔ̱c tha̱a̱ ci bet thi̱n. Kɛnɛ General Turuk Kur Kuay. Ti dhi̱c cɔn ɛmɔ ca mɛk, ca mɛk kɛ kɛn, kɛn nɛnɛ la̱thi̱m. Ɛn wi̱i̱ mi te SPLM-IO thi̱n ba no̱o̱ŋ wi̱c jum. Ruac inan i̱ lat kɛ kɛn ɛnɔ. Gaari bä dual kɛ tuk ɛ kɛn. General Turuk Kur tɛk ki̱dä laarä jɛ kä kɔn bä Bentiu bä ŋäc kɔn rɔ̱dan thi̱n. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱r wewni tɔ̱ te rɛɛ tɔ̱. Mi cia la̱th lät ɛn ɣöö nɛnɛ bia nyieny kɛ kɔ. Banɛ nyieny kɛ ɣöö Bentiu te rɛydɛ kɛ pi̱. Gaari ba nyieny kɛ yɛ. Lo̱ ba nyieny kɛ yɛ kɛ ria̱th Nuɔ̱ɔ̱ri bi nɛ nyieny kɛ yɛ. Ruac inan i̱ la̱rkɛ ɛ Full Commander General Turuk Kur Kuay. Ɛn ɛ bä bia ŋa̱c bä yɛn gaari tin te lɛrä. Governor kɛɛl kɛ yɛ wanɔ. Kä governor bi ta̱a̱ Unity State. Honorable Dhɔal Li̱eŋ Li̱eŋ. Dhɔal Kɔr Yɔm Li̱eŋ Li̱eŋ. Ɛ wur mi raan kuur. Nyieny kɛ naath. Mi wiaa tal mani kɛ mi wiaa kɛ wä la̱th lät. Bi dämaay bɛ te thi̱n. Dämaay bɛ te thi̱n bi naath bikɛ nyieny bia nɛy tin kɔn in tɔ ji̱ tɛɛr bi ta̱a̱ SPLM-IO bia kɛ destroy. Mi nani dee wä la̱t yɛn ɔ yɛn cap diaal. A teth luckun bia ŋa̱c yɛn ɣöö nɛnɛ yɛn a bɛ moc a da̱a̱ tɛ̈knä kɛ ɣöö nɛnɛ ci Nuɔ̱ɔ̱r wewni cikɛ ruac. Ɛ ca na jiök kɛnɛ cakɔ gat mɛ ca̱r bä luny ɛ lɛ kɔt ɛ nit bi gat raar ɛ yuɔr piny. Kɔn mɔ kɔtdiɛn mä ka̱tha̱riɛn per mac. Ca bä luny ɛ kɛn ɛ puc. Lakin kɛn mi wankɛ wä moc mi cɔal kɛ ba i̱ loc lia̱a̱p mi la kiɛr kɛ kɛn i̱ ciaŋ mi wankɛ wä lia̱a̱p. Bi thakdɛ ba wä bɛl ɛ jiök. Kɛ ɣöö kɛn luth kɛn kur. Luth kɛn kur kä kɛn bä ji̱ kɛ duɔl bä. Jiɛc bi ta̱a̱ Salva Kiir Mayardit kɛɛliw kulu yɛ give up. Kɛ ɣöö näk inani nak kɛn kɛ ɛ näk mi di̱i̱t nak kɛ kɛ yɛ rɛc. Cɛ tuɔɔk kä Akobo cäŋ ɛ pan ca kɛ kup thi̱n ni raan kɛ ka̱c raar. Bia ŋa̱c gua̱thnikun diaal kulu. Ci jiɛc bi ta̱a̱ SPLM-IO cɛ dee ja̱l ɛ ko̱o̱k wi̱c cä rep ɛ nyieny kɛ na la. Bi ba ci ja̱a̱cni mi la̱tdɛ. La̱tdɛ ni mi bɛ la̱t min bɛ la̱t lätdɛ jɛ ni naan in bɛ la̱t. Kä cɛ ko̱r cɛ inop. La jiön ɛ jiɛ i̱ tal mat wian mɔ la̱a̱th dhim bia wä thi̱n. Kä jɛn bi juucnä. Ko̱r ba tiskil ɛ kɛn kɛɛliw kulu ba tiskil. Ba amni̱i̱t ɛ kɛɛliw ba rial ɛ kä bɛ la mur buth ɛ wian mi yän ɔ. Ma wɛ wä rumɛ dheetdɛ bɛ te diaal bɛ kɛ dee ka̱m piny. Mɔ jɛn mi thiec nan dee la̱t yɛ dee jiön ɛn ɛ yɛn. Nuɔ̱ɔ̱r wewni ti̱ti̱ kueŋni kɛ wuɔ̱thni kɔn aŋuni nan in car kɛ kɛn. Min dɔ̱ŋ cuɔrɛ community ni kun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cuɔrɛ kɛ destroy. Bä ruac yɛn kä social media. Yɛn gaat ram kɛl ci ŋua̱r. Cuɔrɛ la kueethä community ni kun. Cuɔrɛ la kueethä kä magatha ni kun. Mi cia i̱ guic ɛ gɛ̈ɛ̈t bi ta̱a̱ SPLM-IO kä 16 county kä Junub kɛɛliw. Thilɛ gat thok duël mi dee kän thilɛ thi̱n. Mayom, Rukune, Nasir, Pangak kɛɛliw kulu gat wi̱i̱ni diaal kulu. Kɛnɛ kä SPLM-IO. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ji̱ raan bi ta̱a̱ SPLM-IO kä kui̱thi na thuni duël i̱ ciɛ ji̱ raanda. Ca wä ji̱ ŋäc. Kɛ ɣöö bi nɛɛkɔ tin kɔn bum bikɛ di bikɛ ji̱ destroy bikɛ ji̱ joc. Mi wi̱i̱ ji̱ Mayom mi wi̱i̱ kä wä kueth. Manadɛ bi ji̱ Mayom tin kɔn in tekä gɛ̈ɛ̈t bi ta̱a̱ SPLM-IO. Manadɛ kɛn bi lɔcdiɛn bɛ jiö. Mi wi̱i̱ ji̱ Nathɛr wä kueth. Bi ji̱ Nathɛr tin kɔn bum tin kap kä SPLM-IO kɛn kɛ wi̱cdiɛn. Ma bikɛ gaak. Ba wee a naath ca kä kueth ɛŋu mi kueth kɛ naath. Min gɔaa mi wä nɛnɛ ɛn ram mi kueth kä social media mi kueth naath thuni duëli. Tɛkɛ mi te lɔcdɛ. Tɛkɛ mi te lɔcdɛ kuɛ mucni na destroy go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ bi community nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw bɛ riak bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ kuëëth kärɔ̱diɛn. Ba ko̱ri nani nyieny kɛ kɛ ba päl ɛ kɛn. Raanda ram mi mat ni naath raan bi ta̱a̱ SPLM-IO ram mi tɛɛr ɛ jɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r wewni kɛnɛ Jiɛŋ Council of Elders. Ci gaŋ ni naath kɛ ja̱a̱ŋ diaal bä ɛ ja̱a̱ŋ bä ta̱nɛ kɛ naath thi̱n ta̱nɛ kɛ jɛ rɔl ti ŋuan ti ɣɔaar kɛ SPLM-IO kɛn. We know kä kɛn diaal kulu. Lakin majority kä kɛ ɣɔaar kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɔ mi nani dee la̱r yɛ dee jiön ɛnɛ päl nɛ kuëëth kɛ cur mi cɔal kɛ tribalism name. Kun ɛnɛ banɛ community banɛ wä mat kɛɛl kɛ politic. Bi ruac kä social media bi community ni nɛn din kɔŋ bi wä destroy la. Mi bum i̱ guäth ɔ ti thi̱n ɔ. Larɛ nɛnɛ bum ni SPLM-IO. Ta̱a̱ nani lar kä jɛ SPLM-IO tɛ kur. Ɛ jɛn ni nani go̱o̱rkɛ. Dee jiök gua̱thnikun diaal kulu. Bia duɔth kɛ mal yɛn cap kɔ diaal. Yɛn nɛy diaal ila guɛy ɛ radio Khartoum. Wec ɛ wecdun. Wec ɛ wecdun. Yɛn nɛy diaal in bum. Jɛn ɛ duundun jɛn. Cia i̱ bä luäŋ ɛ kɔ, cia i̱ bä luäŋ ɛ kɔ, kä cia i̱ bä luäŋ ɛ päl. Biba, South Sudan biba. Your Excellency Doctor Machar biba. Yɛn jiɛc kɛɛliw ner kä yɛ cap, cap diaal kulu tɛth lo̱ckiɛn kɛ yɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ paranin ɛ cap Junub. Cap alɛ Nil kɛɛliw kɛ paranin kɛ ciötkun kɛ ciötdun kɛ ɣöö lar kä jɛ. SPLM-IO jathin. Lo ca raan duel ɛ waŋ bä. bia SPLM-IO biɛ bi nyɔɔl lätni. Mɔ min an in ti thi̱n ɛnɔ yɛn nɛy ti nhɔk kɛ cap. Bia wulɛ give up kɛ ŋa? Rietkiɛn ɛ Nuɔr wewni. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛ kɛn cap ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy tin ba riet Nuɔr wewni loc ɛ kɛn kɛ ŋa̱a̱ni kɛn i̱ yɛn. Shukran. Ɣän gatdun ɛ Mac Kärut Waw Ga̱a̱y la te kɛɛl kɛ yɛ kä Radio Khartoum. Thank you.